Kāti ko Peeni Hēnare o Reipa tā tātou manu taikō tōrangapū i tēnei rā e te iwi, nō reira e te tuakana e mihi ana ki a koe, tēnā koe. Tēnā koe Te Manahau. Rawe hoa, rawe te kite a koe, rawe te kōrero ki a koe i tēnei rā, ka ta, ko tā tāua kaupapa tuatahi, ko te pire whakahohoro pūāheitanga i puta nei hei ture i kō tata ake nei i raro i te kōhukihukitanga, te totoatanga. Tēnā e hoa, he aha te pānga o tēnei ture hou ki a tātou te Māori? E hoa, ko tēnei ture he mahi hangaia i tētahi huarahi tika, huarahi tere mā ngā kaporeihana, mā ngā pakihi huri noa i te motu whānui ki te mahi i wā rātou mahi, te mahi hanga whare, te mahi, ā, ā, mea, mahi pakihi. Ko te mate kē ki roto i tēnei pire, ka tango ake te huarahi ka taea te Māori te totohe, te tono anō hoki kia haukoti i ngā mahi a ēnei pakihi, me te mea anō hoki ka tango ake te ara tiaki i tō tātou taiao. Koina te take e tino E tino pouri ana mātou ahakoa te totohe ki roto i te whare, ā, kua mana tēnei pire ki roto i ngā hāora tata kua pahure ake nei. Nō reira ko te titiro i āianei nā kia huri tū atu ki ngā iwi huri noa i te motu whānui, te hunga e tino, ā, ā, kāre i te tautoko i tēnei pire. Ā, kia kōrero ki wā rātou kaunihera, kia kōrero anō hoki ki te kāwanatanga, ā, kia tiaki tonu e rātou i te taiao, ā, me te mana motuhake e ai ki tā, e ai ki te Tiriti o Waitangi. Hmm. E hoa, ā, tēnei ture nei, te ture whakahohoro pūāheitanga, ā, te ture RMA hou, Regulatory Standards, ēnei ture katoa kua whakatūria nei e tēnei kāwanatanga, ka turakina rānei e koutou te nuinga mēnā ka kāwanatanga koutou ā tērā tau? Āe, kua kōrero tō mātou kaiārahi o te Rōpū Reipa ka pērā mātou hei mehemea ka whakatūngia hei kāwanatanga. Ko te mea nui kei roto i ēnei pire kua whakamanahia ki roto i te Whare Pāremata, ki roto i ngā rangi tata kua pahure ake nei, ko tētahi wāhanga, āe, ka tango ake i ētahi āhuatanga e pā ana ki te Tiriti o Waitangi, engari ko te mate kē, mehemea ka tīnihia te kāwanatanga, ka hoki atu anō mātou kia kite atu mehemea ka tiakina e mātou i te Tiriti o Waitangi me ngā tatūnga kerēme a tēnā iwi, a tēnā iwi, me te tino hiahia o te Rōpū Reipa o mātou nei na, kia kaua e haukoti te hunga kāre anō kia tatū ā rātou kerēme pēnei i a Ngāpuhi. Tino pai rawa atu tēnā whakautu e hoa. Mihi ana, hoi anō ki te ao pāpāho, 26 ōrau te nui o te pūtea kua tangohia e te kāwanatanga i Te Māngai Pāho. Ana, ko Te Karere tētahi o ngā pou pāpāho e raru ana i tērā āhuatanga. He aha koia nei te anamata o te reo Māori me te kawe kōrero Māori mena ka turakina haeretia e tēnei kāwanatanga? He hoa ka aroha atu ahau ki ki a koutou o Te Karere me te hunga pāpāho huri noa i te motu whānui. Kua kite tātou e mimiti haere ana a a koutou te hunga Māori ki roto i te ao pāpāho. Āe, kua kite atu ahau i tēnei āhuatanga ki roto i te whare pāremata anō hoki. Ā, nō reira ka aroha atu. Ā, ko tāku e wero atu nei ki te kāwanatanga i te taima, ā, i, i te wā o tō tāua pāpā a Te Ururoa, koia i whakatūngia, ā, te whare reo mauri ora, nē? Ko tētahi maihi ko te maihi o te iwi Māori, ko tētahi maihi ko te maihi kāwanatanga. Nā, ka kī ake ahau ki te kāwanatanga, ā, kei te whati rātou i tō rātou ake ture. Ā, kei roto i te Tiriti o Waitangi, he mahi nui tā te kāwanatanga ki te tiaki i tō tātou reo Māori, kia pāpāho anō hoki i tō tātou reo Māori. Ā, nō reira, ā, kei te whawhati rātou i tō rātou ake ture. Nō reira, me whai tāima tāua te Māori ki te āta wānanga me pēhea tātou, e ahu pēhea nei wēnei mahi ki roto I ngā tau kei mua i a tātou, kia whakaritehia e mātou i te Rōpū Reipa i tētahi mahere, kaua ko te taha ki te pūtea anake, engari he aha nei nā, ā, te āpōpōtanga. Mm. Nō reira, kua kōrero ōhanga tāua, kua kōrero pāpāho tāua i āianei, me kōrero mātauranga tāua i te mea kua tukuna e te Kāhui Rangatira ā-Iwi te pētihana ki a Erica Stanford, Minita i ngā Take Mātauranga, e pā ana ki tāna whakahau kia tangohia te Tiriti o Waitangi i ngā haepapa a ngā poari o ngā kura. Pēhea ō whakaaro e hoa tuatahi ki te pētihana, āe rānei ka whakarongo te Minita? E hoa, kua rongo atu ahau i ngā whakautu a te Minita ki ngā pātai ki roto i te whare, ko tāku e mea atu ana ki a tātou, e hoa, he taringa kōhatu, ā, ka taka ā, taua petihana ā, ki roto i te rāpihi. Koina te āhuatanga o āna whakautu ki ngā pātai. Engari e tino manawanui ana tāua te Māori, nā te mea ā, ko ā, te hunga Māori me te hunga Tiriti, te hunga i tautoko ake i te petihana, ā, ko ā tātou kura huri noa, kura Māori, kura Pākehā, tautoko atu ana i te petihana, koina he tūāpapa, ā, kia tīnihia, kia panoningia tātou i te Rōpū Reipa i tēnei pire, mehemea, āe, me ēnei mahi, mehemea ka whakatūngia hei kāwanatanga. Me te pai hoki, e hoa, i te taenga mai o taua petihana, i reira mātou, a Te Rōpū Reipa, ana, a Te Rōpū Kākāriki, ā, me te, me Te Pāti Māori. Te pono taku kōrero ki a koe e te rangatira Peeni, pōhēhē hau, pōhēhē nei ahau he rerekē tēnei wahine nei a Erica Stanford i ērā atu o te rōpū Nāhinara. Pēnei au, kua rerekē ana taera i ērā atu, engari, nāianei koe kite atu au, ā, he rite ōna taera ki ō rātou o Nāhinara. Kahurangi te toto kei roto i tērā wahine. Hoi anō te hui ā-tau a te Pāti Māori e te rangatira i ngā rā tata nei, maha ngā kōrero i kōrerohia, engari i te āhua nei auare ake, kāre i kitea he rongoā e ahu whakamua ai te rōpū. He aha ō tohutohu ki te Pāti Māori? He aha ō kōrero ki a rātou? Kaua e huri tuarā ki tō tātou iwi Māori. Ahakoa nā ngā nekehanga a te Pāti Māori, a te Rōpū Reipa a wai atu rānei, kaua e huri tuarā ki tō tātou iwi Māori. He maha ngā whakataukī, whakatauākī e hāngai pū atu ana ki tēnei tūāhuatanga kua pā ki te Pāti Māori i tēnei wā tonu. Engari, ko tāku e mea atu ana, i tēnei wā, Kei te rapu tō tāua iwi Māori, kei hea tētahi tauwhanga pai mō ā rātou kaupapa me ā rātou moemoeā, ko tāku atu ki tōku tuakana, ki a Rāwiri ki roto i ngā rangi tata kua pahure ake nei, e hoa, ā, Kaua e wareware, ko tō tāua iwi Māori, kei ngā pā kāinga, kei ngā wāhi huri noa, e tiro atu ana ki a tātou, kia whakaritehia i te mahere tika, kia haukoti, kia kaupare ake i tēnei kāwanatanga, kia whakatūngia i tētahi kāwanatanga hou hei te tau e tū mai nei. Rawe e hoa, rawe te whakarongo atu ki a koe me tēnā reo kei a koe e hoa, tēnā reo mirimiri i ngā taringa, mirimiri i te ngākau o te tangata. E hoa, kei hea koe mō te Kirihimete me te tau hou Pākehā, he aha kei mua i a koutou ko tō whānau? E hoa, ko te mahi hī ika, ko te mahi ruku kaimoana, arā, me te mahi noho ngātahi ki waku tamariki mokopuna, engari e hoa, me pono taku kōrero ki a koe, Ā, ka mutu te Kirihimete, e hoa, ko te huringa tau a tōku tuakana, te Minita a Tama Pōtaka, 50 years, haere i huri tau e te tuakana. Ā, waimarie koe kua pōhiritia koe, kāre anō au kia pōhiritia, hoi anō, ākene pea, kua waimarie ahau i mua i te Kirihimete ka tae mai he pōhiri ki tana 50. Mihi ana ki a koe e Peeni, ā, tēnā tukuna mai te whētero whakamutunga mō tēnei tau 2026, ana, koia pū, koia pū, e te iwi, Peeni Henare, tētahi o ngā kaitōrangapū rangatira rawa atu o te Rōpū Reipa e mihi ana te karere ki a koe. Tēnā koe e te tuakana ngā manaakitanga. Tēnā tātou.